Республикӑри районсенчен ҫурри муниципалитет пурлӑхне приватизацилессипе плана тултарман. Ҫапла майпа хыснана палӑртнӑ укҫа кӗреймен. Ҫак ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫ ертӳҫисемпе канмалли кунсенче сӳтсе яврӗ. Муниципалитетӑн 13 унитарлӑ предприятине, хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсен акцисен ултӑ пакетне тата 338 куҫман пурлӑх объектне приватизацилемелле пулнӑ. Ҫуррине ҫеҫ, пурӗ 201 объекта приватизациленӗ. Сӑлтавӗсем пӗр пекех, кирлӗ документсене вӑхӑтра хатӗрлемен, ҫӗрсене пайламан. Ҫитменнине, пӗлтӗр приватизаци иртмен пурлӑха администрацисем кӑҫалхи плана кӗртмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ытларах тимлӗх тата яваплӑх уйӑрмаллине каларӗ. Кӑҫал 199 объект приватизаци иртсен республика хыснине 355 миллион тенкӗ кӗмелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫурхи акана хатӗрленесси. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов тепӗр уйӑхран, уйӑх ҫурӑран уй-хире тухма юрать терӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче 97 процента яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ. Анчах та хӑш-пӗр районта 50 процента аран кармашнисем те пур. Акма хатӗрлеме юрӑхлӑ вӑрлӑх хӑш-пӗр ҫӗрте пачах та сахал – 9 процента яхӑн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫанталӑк лайӑх тӑнӑ чухне тата вӑхӑт пулнӑ май алӑ усса лармалла мар терӗ. Ҫавӑн пекех им-ҫам тата сӗрмелли-ҫунтармалли шӗвексемпе авӑрланма хушрӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.